Jika kamu perantau Batak, jangan skip video ini. Kau pasti masih ingat kenangan yang termanis yang masih terngiang-ngiang dalam pikiranmu. Horas bangsa Batak. Molo diingot tamu dope amang inang lae nang ibotonami ditiki nalaho mangarato hamu sian huta laho majalahi ngulu asa buinian sukses di pangaratoan. Taingot bepira di seat inuk tado manuk jalarap mar si panganok kita di sini Roma suku-suku ni inuk ta manang amuk ta aha neng boto muamang jiat jagal manukon hai nado adora nado habung nado manang uluna dilihat do dihita tiki hak prerogatif hak privilege menentukan dia lo nagabi hasolomon di rohata. Kita diberikan kesempatan untuk memilih yang terbaik dari ayam yang dimasak orang tua kita. Ingot dope hamu amang, ingot dope mulai, molo ingot dope hamu. Suku-sukut bulak, ngabia, ngaheai bek kamu naulina denggan, dung mangarato hamu, tuna tuetue, talusima di bakas rohata, jala ketik di mana kamu sekarang berada dan asal hutamuna. Sebagai ingot-ingot di hita, kita tidak pernah lupa akan kampung halaman dimanapun kita berada. Horas Pangarato Batak, Moliate.